Well, tá sé bin seo ar garrógus, tá sé bin seo ag Cumann Sacar Mhic Dara, tá muid fáisce secha cearcha blian ar a bhód san 1986, heb go bin chéadú a chumuid secha srá Sacar na gaiilehach. Ach tá Sacar an seo ag garró le ar a leid leiche blian an nós, tá aois ionintach hainn seo ar porca astro na Cairnmhaí aois ionintach agus tá mu gimach lein tá 9 gcórne faoi sin agus tá fuair an siad chain agus chuil go líontach am leanna sa Cumann. Tá na bróga chrochta suasna sem na mé breanna níomh chuin áfrúla leid ógus, má tá leid nó máteach nó is begur an gelín cláp chu leid a chuirta nó thsáile mu idir ceann. Déirdan gan na leid sú idirachta áireachta go chumalem taidim chuir dimas chumalm sa deáil a ríach fud a bilein chlób, gana chun siúr a began chlób seo, dí níile tá mé gana le blianta so bos le dia. Le chuna dé chéad mé heile begam na muid steach le a cinn teáilób. Láine tá na chupán agus tá á coppla chupán mar rúmud an chálaí faoi dóag agus faoi trídeag. Miscimmers a faoi trídeag agus faoi róiag agus rúmud srá péad acu. Rúmud le harta 8 pointe. Agus bhí de tharbh go, mar bhí me capí bheith division níos airde. Scoir má hat-trick ná trúm, péad an áil seanbhí, péad an áil an mór, ceann le gort. Ní raibh muid bhíon gáil háirín a chorba mar bhí anspóí agus bhí muid bhí buin seo go minic agus neartá chéal ar chud a chunta agus jumpar na leid íontach a gcónaí agus ansampla gcónaí. Tá go bit a fuin faoi óige go heasamach chaíide mar dura. Bhí chéad chufa déagain, rómúid 3 agus fearir bhí ceanna chríochna ar cóscóir ach bhí ar ionintach ar fad.